Быйыл биһиги оскуолабыт төрүттэммитэ 15 сылын туолар. Өрөгөйдөөх юбилейбытын көрсө төрөппүттэрбит тапталлаах оскуолабытыгар оҕо сайдар муннуктарын тэрийдилэр. Үһүс А, Б, В кылаастар төрөппүттэрэ оҕолор иллэҥ кэмнэригэр элбэхтик сахалыы кинигэлэри аахтыннар диэн бастакы этээскэ ааҕар балаҕан оҥорторон бэлэх ууннулар. Ол курдук аҕаларбыт балаҕан эркиннэрин, сыҥаһа ороннору, көмүлүөк оһоҕу оҥорбуттара. Ийэлэрбит ону кырааскалаабыттара, киэргэппиттэрэ, туоһунан түннүктэри оҥорбуттара. Түннүктэн көстөр ойуулары оҕолор уруһуйдаабыттара. Бу эйгэҕэ биһиги сынньалаҥ кэмигэр ааҕабыт, кинигэ ааҕабыт, сибиэһэ хаһыаттары, сурунааллары көрөбүт, остуоруйалары, олоҥхону истэбит, сэһэргэхтиибит. Ону таһынан биһиги өбүгэлэрбит олохторун дьахтарын кытта аныгы технологиялары туһунан билсэбит. Сөрбэһэ үйэҕэ сыһыарбэһэ соҕотох сылларга Саха сирин биирдии нэһилиэктэригэр ааҕар балаҕан аһыллыбыта. Дьону-сэргэни үөрэххэ, билиигэ, сырдыкка уонна ааҕарга үөрэтэр. Онтон оскуолалар аһыллан барбыттара уонна тыа оҕолоро онно үөрэнэргэ кыахтаммыттара. Ол ааҕар балаҕаҥҥа кинигэ уларсан баран, онтон ааҕан баран биэрэллэр. Ол ааҕар балаҕан библиотека диэн ааттаммыта. Ол, ол холобур QR-кодунан Ютубка киирэн тугу көрө видеону көрүөххэ сөп.